Bahkan apa saja, jika mereka tahu semua ini, tentulah mereka tidak menyangka yang kebahagiaan dan kekayaan yang mereka nikmati itu akan berkekalan. Dan tentulah mereka tidak bangga dan sombong, ataupun putus asa dan kecewa, jika kekayaan dan kebahagiaan itu dihilangkan dari mereka. Kelakuan mereka yang salah ini ialah disebabkan mereka jahil tentang dunia ini. Mereka tidak tahu bahawa dunia ini adalah tempat ujian, tempat berusaha, tempat bersakit, dan tempat bersusah payah. Dunia ini ibarat dua lapis rasa. Di luarnya rasa pahit dan di dalamnya rasa manis. Makan yang pahit itu dulu, barulah dapat rasa yang manis. Seseorang itu hendaklah rasa yang pahit itu dulu sebelum dapat merasai yang manis. Bersabarlah memakan yang pahit itu dulu supaya dapat yang manis. Dapat yang manisnya. Oleh itu, barang siapa bersabar dengan ujian-ujian dunia ini, akan berhak mendapat hasil dan ganjaran yang baik dan bagus. Ibarat orang makan gaji. Kerja dulu baru dapat gaji. Lapisan yang pahit itu perlu dihabiskan. Barulah dapat merasa lapis yang manis pula. Okey, kita sambung lagi kitab kita Futuh Ghaib karya Syekh Maulana Mursyid kita Abdul Qadir Jailani rahimahullah taala. Pada syarahan baru, iaitu syarahan yang ke-45. Nah, syarahan yang ke-45 ini sepintas selalu kita dengar tadi sama saja dengan syarahan yang ke-43. Ya kan? Betul kah? 43 kah? Syarahan ke-42. Syarahan ke-42. Nah, lebih kurang saja. Okey, sinopsisnya adalah supaya kita sama saja ya, supaya kita mengenali diri kita. Supaya kita kenal diri kita. Khususnya sifat-sifat yang menjadi penghalang, sifat-sifat yang menjadi penghalang. Istilah lain bilang tabir, hijab, kan? Sifat-sifatnya di penghalang yang menjadi tabir, yang menjadi hijab dalam hubungan kita dengan Allah Subhanahu wa taala. Nah, jadi berdasarkan kepada kajian kita sekarang adalah kajian berkaitan dengan diri. Gitu kan? Nah, kajian berkaitan dengan diri itu tidak lengkap, tidak sempurna jika kita mengetahui yang baik sahaja. Tidak sempurna, tidak lengkap. Melainkan kita perlu mengetahui kedua-duanya. Yang baik dan yang buruk. Apa yang baik? Nah, itu perlu kita ketahui. Perlu kita tahu. Apa yang buruk? Nah, itu juga perlu kita tahu. Syarahan yang ke-45 ini lebih cenderung kepada memberitahu kita apa yang buruk yang lazim ada pada kita. Nah, kadang-kadang kita jika tidak belajar sampai tidak tahu apa yang buruk ada pada kita. Ya kan? Nah, Mizi cuba kau ceritakan apa yang buruk ada pada kau. 3 perkara apa? Jangan keluar dari 3 perkara. Peribadi, kepribadian. Nah, cuba kau cerita Mizi, sikap burukmu apa? Tiada kan? Tiada bah. Nah, di situ kita lupa sudah sifat buruk kita, Jul kan? Cerita apa Mizi? Kita kongsi-kongsi pengetahuan. Nah, Mizi mau cerita, kita sekalian ya, Mizi mau cerita tentang apa keburukan pada dirinya. Nah, penceritaannya jangan merepet-repet ya, 3 saja. 3. Sikap, perangai, lagi satu apa? Tabiat. Nah, aku ceritakan
Apa yang buruk bagimu? Tiga itu, ketiga-tiganya itu. Nah, terus kita nampak sudah pribadinya apa. Kau tanya cik apa? Lupa. Bagus, lupa. Sikap buruk. Apa yang buruk berkaitan dengan dirimu? Daripada 3 hal. Kau merepet apa? Nak kau cerita sikap burukmu dulu, bah. Okey, apa? Tadi kau bilang apa? Solat subuh jam 9. Okey, itu apa? Sikap. Okey. Lagi? Oh, perangai belum habis kerja lari sudah. Wah. Jadi tinggal Walid yang sakit pinggang ini bah selesaikan. Bagus bah. Anak yang bagus begitu bah. Ayo terus, lain. Tabiat pantang dapat telefon saja. Main game dengan tengok orang yang tidak cukup kain itu. Betulkah? Wallahu a'lam. Nah, Anjung, kau pula apa? Apa yang buruk dalam dirimu? Aku tidak mau yang baik, mau yang buruk saja. Atau semua bagus-bagus semua, semua baik-baik semua. Tidak juga. Nah, jadi apa yang buruk? Banyak. Nah, kau senaraikan 5 saja dari banyak itu. Okey, 3. Okey, 3. Okey, 3. 2. Nah, 2 pula. Dari 3 jadi 2 pula. Okey, 2. Nah, yang pasti kami tahu sudah banyak kau punya buruk. Okey, teruskan. Apa? Panjung. Suara pun hilang sudah. Mau cerita buruk saja suara hilang. Cerita bagus suara dia keluar. Nah, itu pun buruk juga kan? Okey, terus. Hari ini boleh jumpa dengan buruk Anjung. 1, mentatukan badannya. Nah, itu buruk bah. Mentatukan badan. Nah, main-main pun buruk Banjung. Nah, main-main itu lebih buruk kan? Nah, kalau betul-betul itu kurang sikit buruknya. Tapi tetap buruk. Main-main lagi buruk. Okey, lagi. Apa lagi? Habis sudah. Bah, kau macam tidak tahu saja kau punya buruk. Tahu? Okey. Tahu cerita bah, baru 1. Berdosa? Berdosa dalam diam. Berdosa dalam diam. Kamu orang paham kah? Kau tahu kah berdosa dalam diam? Anjung bilang jangan cerita. Okey. Nah, kau rantau. Jul dulu. Nah, Jul bajul. Kau cerita dulu Jul. Kau punya buruk apa? Tiada. Masya Allah. Ada juga? Nah, apa cerita? Apa? Apa Jul? Sama dengan Mizi. Wah, sama dengan Mizi. Wah, kamu orang ini punya buruk sama kan? Jahat sama-sama gitu kan? Okey, Mak. Nah, rantau sekarang. Ceritakan burukmu.
Apa? Berak tak flush. Wah, sangat buruk bah itu. Itu buruk membabitkan orang lain sudah. Ha? Jangan berantau, berak kena flush. Nanti aromanya itu semua orang kena. Oh ni. Lagi. Berak tak basuh. Masya Allah. Kau biar betul rantau. Buruk sangka. Buruk sangka. Nah, bagus. Itu antara, okey? Lagi ada lagi? Mandom. Mandom. Kau dapat mana istilah mandom ni? Jul yang ajar. Walid selalu sebut. Okey, bang. Mandom. Okey. Nah, Walid mau dengar perempuan pula. Nah, sekarang Walid mau dengar siapa. Nanggu tinangku ibu tiku, nanggu tinangku ibu. Farah Izzati, kau punya buruk apa? Cerita. Nggak cepat, bah. Aku mau buat kesimpulan ini. Nah, mamanya cakap, ini, bah, ini. Sama macam Izzy saja itu. Main game. Main game enggak? Nah, satu lagi. Apa? Tiada? Wah, bagus, wah. Jadi tiada buruk dia. Bagus semuanya. Apa? Tidak dengar, bah. Semua bagus. Tidur. Tidur kuat. Bilangnya. Tak bagus juga tu. Lagi. Habis sudah. Habis sudah. Sekarang Walid mau dengar Mimi. Kau punya buruk apa, Mimi? Tiada. Ada. Wah, ada juga. Nah, apa? Lalai. Okey, lagi. Malas. Okey, lagi. Susah menerima hakikat. Berarti kau nangis. Susah menerima nasihat. No. Nah, itu real, bah. Itu real. Realistik orang bilang, Okey, ada satu lagi Walid mau. Siapa? Walid mau Atul, Batul. Kau punya buruk apa, Atul? Kau pernah jadi pramugari, ku tahu, bah. Bukan kah? Okey. Makan dalam kelas. Okey. Lagi? Sembang sampai lewat pagi. Lewat malam. Okey. Lagi? Lambat tidur. Yang ketiganya lambat tidur. Okey. Nah, jadi kesimpulannya, keburukan yang kamu nampak itu, yang boleh saja tidak boleh diklasifikasikan sebagai keburukan. Faham tak? Yang mau diceritakan oleh musannif kita, mursyid kita dalam syarahan ke-45 ini, adalah keburukan yang sabit hubungan dengan Allah Subhanahu wa taala. Faham tak? Nah, itu. Walid tidak mengatakan yang kamu orang cerita tadi tidak bagus, buruk, tidak buruk. Bagus itu semua. Nah, itu semua buruk, Pak. Tapi musannif mau mengajar kita sesuatu yang lebih buruk. Yang
kelihatannya tidak apa-apa, tetapi pada hakikatnya adalah buruk. Faham tak? Nah, begitu. Nah, jadi kemurang-kemurang yang cerita buruk tadi tukar, bah. Terus begitu kah? Nanti ada anakmu begitu juga, bah. Tahu kah? Bilang, kau ini kenapa malas sangat? Nah, mama dulu pun malas juga, bah. Nah, pada dasarnya Walid tahu kamu orang punya jahat semuanya. Siapa yang jahat begitu, siapa yang jahat begini, yang jahat begitu, jahat begini, yang macam-macam jahat semua aku tahu. Saya boleh tidak mau cerita saja. Kan Anjung? Mau cerita buat apa? Kenangan lalu. Biarlah berlalu. Gitu kan Anjung kan? Nah. Okey? Nah, ubah. Okey, jadi balik kepada sinopsis. Syarahan yang ke-45, nah itu yang mau diajar oleh Maulana Syekh Abdul Qadir Jailani rahimahullah ta'ala, mursyid kita. Supaya kita mengenali keburukan-keburukan yang ada pada kita yang boleh menjadi penghalang, boleh menjadi tabir, boleh menjadi hijab dalam hubungan baik kita dengan Allah Subhanahu wa taala. Jelaskah? Okey. Sehingga kata musannif rahimahullah ta'ala, ketahuilah ai hendaklah engkau mengambil tahu. Nah, artinya apa? Artinya jangan tidak belajar. Jangan buat macam orang tahu padahal tidak tahu. Nah, buktinya apa? Tidak tahu tapi buat macam orang tahu, buktinya tidak belajar. Tidak mencari untuk belajar. Nah, kita baca daripada kitab Fathur Rabbani, mencari. Ya kan? Nah, itu sebahagian daripada hal yang penting dalam kehidupan kita. Mencari. Nah, kemudian baru apa yang kau cari? Allah Subhanahu wa taala. Macam mana kau mau cari Allah Subhanahu wa taala? Dengan ilmu. Nah, cari ilmu. Gitu kan? Nah, tapi berapa ramai manusia yang tidak mencari. Nah, lantaran itu mereka tidak mengetahui. Sedangkan tuntutannya adalah ketahuilah. Tuntutannya adalah hendaklah engkau mengambil tahu. Nah, itu tuntutan. Nah, semalam kita belajar kan? Nah, karena itu belajar itu wajib. Dihukumkan dengan wajib. Khususnya apa yang telah distrukturkan oleh para ulama dengan dasar iman, Islam, ihsan, nah itu wajib belajar. Para ulama mengklasifikasikannya lagi dengan fardu ain. Nah, ada had-hadnya yang dituntut belajar. Dengan istilahnya fardu ain. Sekira-kira engkau tidak belajar, maka engkau tidak tahu. Dan engkau tidak tahu melibatkan tidak sah dalam akidahmu, dalam ibadahmu, dan dalam adabmu. Jelaskah? Nah, jadi di situ menjadi tuntutan kepada kita mengambil tahu. Nah, tiada jalan mengambil tahu melainkan dengan belajar. Dan itu sunnahnya. Okey? Ketahuilah hendaklah kau mengambil tahu bahawa manusia ini ada dua jenis. Maksudnya manusia dalam menghadapi kehidupan ini ada dua jenis. Nah, kita pada dasarnya belajar sudah jenis manusia kan? Syarahan keberapa? Lupa sudah Walid. Kita belajar jenis manusia. Ada dua jenis juga bilangnya. Ya kan? Nah, itu dalam hal lain, tentang lain. Nah, sekarang tentang kehidupan. Okey. Satu jenis ialah mereka yang dikurniai Allah dengan perkara-perkara yang baik di dunia ini. Satu jenis mereka yang dikurniai Allah, dikurniai diberikan Allah dengan perkara-perkara yang baik di dunia ini. Perkara-perkara yang baik.
Nah, maksud perkara yang baik itu adalah kesenangan dalam kehidupan. Nah, mereka dikurniai dengan kesenangan dalam kehidupan. Nah, mungkin kaya, mungkin berharta, mungkin mewah, mungkin segala keperluan mereka dipenuhi. Nah, begitu kan? Mungkin tidak menghadapi kesulitan apapun dalam dalam mencari keperluan mereka dan sebagainya. Nah, itu satu jenis. Nah, gambaran ini kita perlu paham ya. Dan yang satu jenis lagi, nah ada lagi satu jenis, ialah mereka yang diuji dengan apa yang telah ditakdir oleh Allah pada mereka. Nah, satu jenis lagi, selalu saja, sering saja berdepan dengan ujian. Ya kan? Nah, mungkin susah saja hidupnya. Payah itu, payah ini. Gitu kan? Tidak cukup itu, tidak cukup ini. Satu jenis. Dan yang satu jenis lagi ialah mereka yang diuji dengan apa yang telah ditakdir oleh Allah pada mereka. Nah, maksudnya kehidupan mereka penuh dengan ujian, penuh dengan kepayahan, penuh dengan kesusahan, penuh dengan kekurangan dan sebagainya. Nah, itu jenis kedua. Kemudian kata musannif, titik di situ ya, titik. Oleh Allah pada mereka, telah ditakdir oleh Allah pada mereka, nah titik di situ. Nah, mereka yang mendapat perkara-perkara yang baik itu, nah adapun mereka yang mendapat perkara-perkara yang baik, nah yang hidupnya keperluan hidupnya sempurna semuanya. Jadi dia tidak melalui kepayahan-kepayahan apapun. Kan? Sempurna saja semua. Keperluan hidup dunianya itu. Okey. Mereka orang yang sempurna keperluan hidupnya. Yang mendapat perkara-perkara yang baik itu tidaklah bebas dari dosa. Nah, mereka pun tidak bebas dari dosa. Apa maksud mereka tidak bebas dari dosa? Nah, maksudnya mereka juga boleh terkait dengan dosa atas apa yang mereka miliki berupa kesenangan-kesenangan hidup itu. Nah, oleh contohkan ya, ada orang yang miskin saja hidupnya, susah saja hidupnya. Tetapi sisi lain, Masya Allah, keluarganya tersusun atur, rapi, bagus, tertib, disiplin, akhlak, adab, semuanya bagus. Ya kan? Nah, manakala Walid pernah juga berjumpa dengan orang yang kehidupannya mewah. Mewah, Pak. Semuanya ada. Mau apa ada saja. Kaya begitu kan. Nah, tapi akhlak anak-anaknya tidak berakhlak, tidak beradab. Nah, sampai si ayahnya sedar bah kesalahan-kesalahan, kesilapan dia sedar. Nah, kerana dia sedar, dia berjumpa dengan Walid, berbincang, minta nasihat, minta pandangan, kan? Nah, anak-anaknya jadi hancur semuanya. Ada 6 orang anak, semua hancur. Yang lelaki pun hancur, yang perempuan pun hancur. Nah, bukan setakat anak, isteri pun sama saja. Nah, ayahnya mendapat kesedaran, kemudian meminta nasihat Walid macam mana mau buat. Dan dari situ Walid dapat pelajaran, dapat iktibarnya. Nah, orang yang mempunyai kesenangan, berbagai-bagai kesenangan,
dalam hidup ini, nah mereka senang segala-galanya, tetapi mereka lebih dekat dengan dosa. Nah, itu maksudnya. Faham kah? Nah, itulah. Mereka yang mendapat perkara-perkara yang baik. Yang baik kita tafsir sudah tadi, yaitu kesenangan dalam kehidupan dunia. Nah, itu kita tafsirkan tadi kan? Okey. Kesenangan dalam kehidupan dunia tidaklah bebas dari dosa. Nah, walaupun mereka mendapat kesenangan, tetapi mereka lebih hampir mungkin kepada dosa. Nah, kerana kita apabila ada kesenangan, manusia apabila ada kesenangan, nah dia lupa Allah Subhanahu wa taala. Nah, ketika dia lupa Allah Subhanahu wa taala, berarti dia lupa iman, dia lupa Islam, dia lupa ihsan, dia lupa syariat dan sebagainya. Nah, di situ yang meletakkan mereka hampir atau lebih hampir kepada dosa. Iktibarnya cerita Walid tadi. Kan? Jadi si ayah ni tersedar, anak-anaknya rusak semua. Istrinya pun rusak juga. Jadi apabila dia tersedar, maka dia mau kembali. Nah, dari situ Walid dapat penceritaan. Faham tak? Nah, berarti dalam keadaan serba mewah, dalam keadaan serba senang, dalam keadaan serba bagus keperluan hidupnya, tetapi mereka ternyata cenderung kepada dosa. Jelas? Nah, itu satu jenis. Kita sedang belajar. Walid ulang ayatnya. Mereka yang mendapat perkara-perkara yang baik itu tidaklah bebas dari dosa dengan ibarat yang Walid kasih tadi, dan kegelapan bilangnya. Dan kegelapan. Maksud kegelapan di sini adalah jahil. Dan kegelapan ai jahil dalam proses menikmati kurniaan tersebut. Nah, jahil mereka dalam proses bilangnya ai ketika menikmati kurniaan tersebut. Nah, mereka jahil. Nah, ketika jahil, dia menghadapi kesenangan, kesenangan itu tidak membawa dia kepada Allah Subhanahu wa taala. Dia berdepan dengan kesenangan, kesenangan itu tidak mempertemukan dia dengan Allah Subhanahu wa taala. Nah, jauh lebih besar daripada itu, mereka tidak mempunyai atau tidak membina hubungan dengan Allah Subhanahu wa taala. Ayo kan? Boleh faham tak? Boleh faham tak? Orang-orang ini katanya, orang-orang ini yang pertama kan? Nah, Walid lupa tadi. Perlu dhabitnya itu. Yang pertama, jenis pertama, jenis kedua, perlu dhabit. Nah, dhabit kan jenis, ada dua jenis. Satu jenis ialah mereka yang dikurniai Allah dengan perkara yang baik di dunia ini. Nah, itu jenis pertama. Kemudian jenis yang kedua. Jadi dhabit di situ. Senang nanti. Okey. Mereka yang mendapat mereka jenis pertama. Ah, itu. Jadi senang kita sudah. Mereka jenis yang pertama mendapat perkara yang baik. Perkara-perkara yang baik itu, nah, mendapat kesenangan kan dalam kehidupan. Perkara-perkara yang baik kesenangan dalam kehidupan, tidaklah bebas dari dosa. Nah, berarti mungkin berdosa, atau mungkin cenderung kepada menjadi dosa dan sebagainya. Dan kegelapan kejahilan dalam proses menikmati kurniaan tersebut. Dalam proses menikmati. Nah, proses menikmati menggunakan kurniaan kesenangan. Menikmati kurniaan kesenangan tersebut. Nah, mereka menikmati kesenangan, tetapi kerana jahil, nah, kesenangan itu membawa kepada dosa. Gitu kan? Nah, ada telefon bagus, dapat duit sudah kerja, security. Dapat duit sudah banyak, sudah duit. Nah, pakai telefon dia. Nah, telefon itu menjadi kesenangan sudah kan? Telefon. Nah, kesenangan itu tidak membawa dia kepada Allah Subhanahu wa taala. Sebaliknya membawa dia kepada lebih buruk, lebih buruk, lebih buruk, lebih buruk, lebih buruk. Nah, begitu kan? Boleh paham tak?
Nah, ramai begitu. Bahkan itu salah satu apa ya, ilmu yang kita perlu fikirkan dalam hidup ini. Nah, berarti ramai yang mendapat kesenangan, tetapi kesenangan kerana mereka jahil, kesenangan itu menyebabkan mereka semakin jauh daripada Allah Subhanahu wa taala. Nah, itu bahasa mudahnya. Betul kan? Ada orang yang naik motosikal saja, naik basikal saja masjid dia. Cari masjid, mau solat, cari majlis ilmu, mau belajar dan sebagainya. Nah, ada orang keretanya besar-besar sampai 6 biji. Tujuh biji, Pak. Masjid pun tidak pergi. Nah, itu darurahnya, kan? Betul kan? Lebih buruk dari itu, ada orang basikalnya saja 5.000, 10.000 basikal. Kau tahu kah, Jul? Walid pun baru tahu bahwa basikal harganya sampai 5.000, 10.000. Walid sebelum ini tidak tahu. Basikalnya yang dia beli itu 5.000, 10.000. Ada lagi, Pak Haji? 20.000. Wow, lagi dahsyat basikalnya. Dia kayuh basikal itu setiap hari kah, setiap minggu kah, 30 km. Naik basikal. Masjidnya 2 km pun tidak sampai, Pak. Tidak pernah dia datang. Paham kah? Nah, itu gambaran. Jelas kah? Nah, kamu orang kena paham betul, nanti dapat suaminya kayuh basikal dia. 30 km sehari kayuh basikal, hari-hari kayuh basikal. Kau bilang, bang kayuh basikal itu bagus. Kesihatan bagus, sihat. Tapi masjid bukan jauh dari rumah kita, 1 km saja. Pergi pak masjid. Itu. Paham tak? Nah, kesenangan itu tidak membawa mereka kepada Allah Subhanahu wa taala. Nah, kita jangan pandang orang, kita pandang kita. Nanti kita sampai kepada kesenangan. Paham, Jul? Nah, sampai masanya kita semua akan berdepan dengan kesenangan. Kenapa? Karena setiap kepayahan itu berakhir dengan kesenangan. Itu bilang hadis Nabi SAW itu. Kan? Setiap kepayahan yang kau lalui berakhir dengan kesenangan. Nah, tidak ada kepayahan yang akan berakhir dengan kepayahan juga. Ya ada apa? Setiap kepayahan berakhir dengan kesenangan. Nah, ketika kamu orang sampai kepada kesenangan, nah ini pelajaran yang perlu ada kepada kita. Paham tak? Supaya kesenangan yang kita kecapi, nikmati tidak menjauhkan kita dari Allah Subhanahu wa taala. Nah, kita masih tidak tinggal ya hubungan itu. Kita bercakap tentang hubungan. Paham ini? Nah, kau malas-malas itu biasa saja, bah, itu tabiat manusia. Kan? Susah mau dengar nasihat itu pun tidak. Bukan kau susah mendengar nasihat. Bukan susah mendengar nasihat. Kau cuma keliru. Nah, itu saja. Kan? Paham tak? Yang lain Pak Atul pula. Atul apa tadi? Ha? Kuat tidur. Makan dalam kelas. Nah, jangan Batul. Nanti badanmu jadi macam tung drum. Tung drum jadi macam ubi keledek. Okey. Allah ya Allah. Syukur pada Allah ya kita tidak punya harta. Nah, Walid tidak punya harta apa lagi, bah? Semua pondok punya. Tanah kah? Kereta kah? Apakah? Semua pondok punya, bah. Sebab itu Walid tidak marah anjung kasih jahanam kereta Walid pun Walid tidak marah, bah. Pondok punya. Dilanggarnya keretaku, bah. Kau orang tahu kah? Sabotaj, bah. Bila dia bilang dia mau repair, okey lah tu. Syukur pada Allah Subhanahu Wa Taala. Kita harus syukur sangat. Jadi kamu orang kalau mau menikah, mau duduk di sini pun silakan.
Kenapa kau Mizi? Kau dulu, mertua kau ada di situ. Kau jangan kacau kami, bah. Semua milik Allah, bukan milik kujul. Ku menjaga saja. Nazir amanah saja. Ku amanah jaga tanah ini, jaga pondok ini, jaga madrasah ini. Nah, untuk orang-orang yang mau belajar. Nah, Walid sendiri tidak ada apa. Nah, kalau kau mau harta Walid, nah tiada harta baku. Mau duit pun ku tiada juga. Jadi apa yang ku ada? Ku ada kamu orang semua, bah. Ini saja yang ada. Faham kami, Ji? Allah, ya Allah, syukur kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Nah, kalau Allah kasih kita kesenangan, misalnya duit banyak, mungkin kita tidak terlibat bah, dengan pondok kah, dengan apa kah, kan? Atau Allah Subhanahu Wa Taala bagi kesenangan kepada kita apa lagi? Tak apa-apa kesenangan. Mungkin kita katakan begitu kan? Nah, syukur pada Allah Subhanahu Wa Taala. Biarlah. Kadang-kadang mama mau bilang, bang beli baku ubat mau cantik. Bilang suamimu mana ada kerja. Tanya mamamu, tanya dia. Bilang abang mana ada kerja, mau kasih duit beli obat itu ini, mau kasih cantik itu ini, mana ada obat? Mana aku ada duit? Ada duit? Kerja tiada. Apalagi COVID sekarang ni. Nah, jadi tidak aku kasih dia duit. Maka dia senaman saja tiap-tiap malam. Betul ke? Aku mau bohong buat apa? Cerita betul. Betul ke, Mak? Betul ke? Yang senaman itu siapa? Entah. Oh, tidak tahu siapa yang senaman. Nah, kerana aku tiada duit sudah Jul. Tidak kerja lagi ku. Diriku kuwakafkan untuk Allah Subhanahu Wa Taala. Mengajar kamu orang, bah, sampai kamu orang alim. Nah, ini berarti lagi tidak alim kau duduk di sini. Kau belajar terus, ha? Bolehkah Jul? Nikah sini, bah. Kau tu mau menikah saja. Bawa si Jenab sini. Bawa si Jenab pula. Siapa namanya? Lupa sudah. Mia Jalifa. Nah. Okey. Lanjut. Orang-orang ini siapa? Jenis pertama kan? Nah, jenis pertama. Jadi dhabit orang-orang ini nombor satu saja. Dhabit nomor satu saja di situ. Tulis nombor satu saja. Orang-orang ini, yang nomor satu itu, merasa seronok dengan kurniaan itu. Nah, tentu seronok kan? Duit banyak. Seronok pak? Macam sahabat kamu orang tu. Dia tengah seronok pak sekarang. Tidak boleh dinafikan bahwa dia seronok. Nah, kerana dia seronok, sebab itu dia telefon kamu orang. Bilang, datang bah Selangor ni. Duduk dengan ku bah, kerja. Dia pujuk-pujuk je kamu orang. Dia tengah seronok pak. Duit ada. Nah, itu kan? Nah, setiap yang namanya keperluan terpenuhi, nah seronok semua orang. Nah, okey. Orang-orang ini, jenis pertama, merasa seronok dengan kurniaan itu. Nah, merasa seronok dia. Duit ada, itu ada, ini ada. Keperluannya terpenuhi semua. Itu ada, apa dia mau ada. Tambah di Kuala Lumpur, Selangor sana, perempuan pun ada. Dia mau apa semua ada. Seronok kan, Jul? Jadi kita ringkaskan. Kita bukan mau bercakap tentang itu. Bercakap tentang kita. Nah, tentu seronok, Pak. Kalau semua keperluan kita terpenuhi. Gitu kan? Okey. Perhatikan. Tiba-tiba datang takdir Allah yang menimpa mereka. Nah. Tiba-tiba. Kenapa tiba-tiba? Karena Allah Subhanahu Wa Taala menyebutnya dalam Quran begitu. Lupa dalilnya. Tetapi bunyi firman Allah Subhanahu Wa Taala maksudnya adalah kami berikan kepada mereka keperluan-keperluan mereka. Sehingga mereka lalai terhadap kami. Dan kemudian kami rentap dari mereka. Maksud firman Allah itu ya. Kemudian kami rentap dari mereka.
berbondong-bondong. Kami rentap dari mereka berbondong-bondong. Dengan maksud, nah kami ambil itu, kami ambil ini, kami ambil itu. Maksud Allah Subhanahu wa ta'ala. Nah ketika itu, ayat ujungnya boleh tupa sudah. Siap. Itu dalil firman Allah. Nanti kita cari, boleh tidak ingat. Mau baca. Jadi berarti Allah Subhanahu wa ta'ala boleh mengambil ataupun akan mengambil daripada kita. Boleh. Okey. Jadi tiba-tiba datang takdir Allah yang menimpa mereka dengan kesulitan. Tiba-tiba datang takdir Allah yang menimpa mereka dengan kesulitan dan malapetaka pada diri. Nah, ini kita bincang sudah kemarin dalam syarahan yang ke-42. Ya kan? Nah, ketika mereka sedang berseronok dengan keperluan mereka terpenuhi, mau apapun ada, itu ada, ini ada. Nah, seronok, dalam keseronokan itu mereka lalai terhadap Allah Subhanahu wa ta'ala. Mereka hanyut melakukan dosa dan maksiat. Mereka semakin jauh daripada Allah Subhanahu wa ta'ala. Nah itu. Okey. Tiba-tiba Allah Subhanahu wa ta'ala mendatangkan takdirnya berupa kesulitan dan malapetaka. Nah, itu yang kita bincang sudah. Jadi malapetaka, apalagi kita istilahkan bencana, musibah. Nah, 3 bentuk, 3 istilah yang kita kaitkan pada syarahan ke-42 pada menggambarkan ujian. Itu pada menggambarkan ujiannya. Nah, kita boleh saja kita gunakan itu untuk memahami perkara yang sedang kita bincangkan. Nah, Allah menimpakan mereka kesulitan dan malapetaka. Atau keluarga, sama ada kesulitan dan malapetaka itu membabitkan diri sendiri, diri mereka sendiri, atau keluarga, atau harta benda. Jadi boleh ulang tadi, jangan pandang orang ya, mereka itu orang. Andaikan kita berada di jenis pertama ini, nah itubah keadaan yang akan dilalui oleh kita. Nah, kalau kita lupa, lalai, syok, seronok saja mengikut hawa nafsu kita, sampai-sampai hubungan dengan Allah Subhanahu wa ta'ala kita tidak peduli, sampai berdosa dan sebagainya. Nah, akhirnya sampai satu masa Allah akan menimpakan kepada kita kesulitan. Nah, ketika kesulitan itu kita berdepan dengan 2 keadaan. Nah, ajar sudah itu. Satu, kita kembali kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Atau yang kedua, kita hanyut terus. Faham kah? Jadi bila berdepan dengan kesulitan, satu, kita kembali kepada Allah, selamat kita, walaupun kesulitan. Nah, yang kedua, kita hanyut terus. Siapa yang kembali kepada Allah Subhanahu wa ta'ala bila berdepan dengan kesulitan, dan siapa yang akan hanyut terus, rusak dia, binasa dia ketika berdepan dengan kesulitan? Nah, jawapannya adalah ilmu. Jelaskah? Nah, boleh sebut dulu, walaupun musannif belum sebut. Siapa yang ada ilmu, pengetahuan, padanya ada ilmu dan dia menjaga hubungannya dengan Allah Subhanahu wa ta'ala. Nah, ketika berdepan dengan kesulitan, dia akan kembali kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Dan siapa yang jahil, nah ketika berdepan dengan kesulitan, dia tidak tahu mau kembali kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Nah, di sana yang menyebabkan dia akan hanyut terus. Faham tak, Jul? Nah, ini berarti pentingnya ilmu kepada diri kita, khususnya apabila kita berdepan dengan keadaan-keadaan yang kita istilahkan tadi, kesulitan, musibah, malapetaka, bencana, supaya kita tidak rusak hubungan dengan Allah Subhanahu wa ta'ala. Nah, perlu juga kita kepada ilmu supaya ketika kita berdepan atau berada di dalam kesenangan, nah kita tidak lalai terhadap Allah Subhanahu wa ta'ala. Karena Allah Subhanahu wa ta'ala ini maha hidup,
Maha menjadikan, Maha melakukan sesuatu yang dia kehendaki. Gitu kan? Kita belajar di dalam sifat kaunuhu, sifat ma'nawiyah itu, yang menunjukkan keadaan Allah Subhanahu wa taala. Nah, di sana antara lain Allah Subhanahu wa taala sentiasa menguji hamba-hambanya. Nah, itu keadaan. Ya kan? Kaunuhu terkait dengan sifat ma'ani kaunuhu keseluruhannya, maka Allah Subhanahu wa taala ada af'alnya, ada perbuatannya, dan salah satu perbuatannya adalah menguji hamba-hambanya. Nah, ketika kita berdepan dengan kesulitan, kita faham itu, kita tahu itu, kan? Kita terus berhubungan dengan Allah Subhanahu wa taala. Apalagi ketika kita berada dalam keadaan kesenangan, nah kita berhubung terus dengan Allah Subhanahu wa taala. Nah, inilah yang akan menyelamatkan kita ketika berada dalam kesulitan untuk kembali kepada Allah Subhanahu wa taala. Berbanding, nah kita tidak peduli tentang Allah SWT, tidak jaga hubungan kita dengan Allah SWT, rusak saja, berdosa saja dan sebagainya. Nah, ketika itu berdepan, jahil lagi satu, jahil yang paling utama. Nah, ketika kita berdepan dengan kesenangan, nah mungkin kita syok saja gitu kan. Nah, bila kita berdepan dengan kesulitan, nah di sana kita akan hanyut, kita akan lebih jauh atau rusak terus daripada hubungan dengan Allah Subhanahu wa taala. Boleh fahamkah? Okey. Jadi katanya kesulitan itu mungkin berlaku pada diri. Nah, mungkin pada diri kita sendiri. Jenis pertama ini. Atau mungkin berlaku pada keluarga katanya. Berlaku kepada keluarga. Nah, kalau keluarga tadi Walid cerita sudah tadi. Ya kan? Seorang kawan ini, Walid pun tidak kenal dia jauh. Karena dia berjumpa dengan Walid menceritakan. Nah, yang dia ceritakan itu masalah anak-anak dan istrinya. Nah, berarti tentang keluarga itu kan. Nah, dia menghadapi satu kesulitan yang sangat besar. Mungkin kita sebut malapetaka, bencana, musibah dan sebagainya sangat besar. Terkait dengan anak-anaknya dan istrinya. Nah, orang kaya, Pak, dalam rumah ada swimming pool lagi. Kan? Ini orang juta-juta ini. Kita sembang ratus-ratus ringgit saja. Nah, sekarang ratus pun ku tidak sembang sudah. Kan? Mau cari ratus dalam poket, tiada, Pak. Anjung lagi sedih, Pak. 2 ringgit, 3 ringgit. 2 ringgit, 3 ringgit saja dalam poketnya. Khususnya bila Walid mau pinjam duit dari dia, Pak. Anjung, pinjam Walid duit. Wah, ada 2 ringgit saja Walid. Tidak pernah banyak duitnya. Okey. Keluarga ya. Jadi berhati-hati ya. Faham kah? Nah, Walid sebab itu Walid ulang sebut tadi. Jangan pandang orang. Walaupun kita sebut di sini mereka. Lebih tepat kita melihat diri kita sendiri kan, Lina? Nanti kau pun ada keluarga, Pak. Faham tak? Allah kasih kesulitan padamu, Pak. Suamimu. Dia gila pada Indun, Pak. Tidur malam pun dia mimpi-mimpi Indun. Yanti, panggilnya masa dia tidur. Nah, kau nanti jadi macam mana itu? Yanti, siapa Yanti? Begitu kan? Pinjam nama saja apa kamu orang ni. Jangan pinjam nama pun cemburu juga. Kan? Jadi datang kesulitan sudah suamimu. Mula bikin onar saja. Buat kacau sudah. Mula yanti saja. Kan? Jadi kau menghadapi kesulitan itu macam mana? Faham tak? Okey. Atau harta benda. Nah, kesulitan itu mungkin tersabit dengan harta benda. Allah, ya Allah. Nah, mungkin terbakar kah? Ditipu orang kah? Ya kan? Nah, kita akan melalui ini semua. Soal kecil, soal besar itu cerita lain. Ya kan? Tapi harta benda kita mungkin hilang kah?
Mungkin ditipu orang kah? Mungkin serba mungkin. Walid pun tidak tahu mau sebut macam-macam keadaan kan. Gitu. Dengan itu mereka pun berasa sedih dan putus asa. Nah, ketika mereka menghadapi kesulitan itu, mereka berasa sedih dan putus asa. Nah, mungkin mereka itu adalah kita. Kita akan berasa sedih dan putus asa. Nah, itu gambaran-gambaran apa ya? Gambaran-gambaran jahilnya kita. Kan? Gambaran-gambaran hubungan kita dengan Allah Subhanahu wa taala rusak. Nah, dengan itu mereka pun berasa sedih dan putus asa. Sedih pada dasarnya adalah tabi'i manusia, tabiat manusia, tahu tak? Nah, semua manusia ada tahu rasa sedih dan sebagainya kan? Itu tabi'i. Tetapi sedih yang dimaksudkan di sini adalah sedih yang dipengaruhi oleh sama ada diri kita ataupun keluarga ataupun harta benda. Sedih itu yang melalaikan kita daripada Allah Subhanahu wa taala. Nah, itu sedih yang kita maksudkan. Nah, sedih kita sampai kita tidak peduli hubungan kita dengan Allah Subhanahu wa taala. Sedih kita sampai kita tidak peduli syariat Allah Subhanahu wa taala. Padahal sedih itu tabiat. Berarti bukan salah sedih. Itulah tabiat manusia. Berarti sedih itu boleh saja berlaku. Tetapi jangan sedih itu menghilangkan rasa dan perasaan kita terhadap Allah Subhanahu wa taala. Nah, itu maksudnya. Jelaskah? Nah, Sheila dia sedih bah Jamal Pak Tongkol bilang mau menikah seorang lagi. Sedih saja dia. Solat pun tidak peduli dia kerana sedih. Contoh, tidak ada yang hidup kena mengena dengan hidup maupun telah mati. Okey? Contoh saja. Ada apa orang seperti itu? Kamu orang tahu kah? Walid ada kisah benar. Pernah berlaku bah. Depan mata. Suaminya berkahwin seorang lagi, menikah seorang lagi, dia tidak tahu. Beberapa bulan bocor rahsia itu, dia dapat tahu. Nah, dia mengamuk dengan suaminya, mau tetak suaminya dengan parang. Tahu tak? Suaminya lari. Lepas tu orang telefon Walid. Balik cepat, tolong sekejap ni. Apa hal? Ni kakak ni mengamuk. Kakak itu ustazah apa dia? Dia sendiri adalah ustazah. Yang Walid pun tidak pernah tahu rambutnya macam mana, badannya macam mana. Keluar dia bertudung saja, elok saja tutup auratnya. Nah, ketika suaminya, dia dapat tahu suaminya menikah seorang lagi, secara senyap-senyap, diam-diam, mengamuk dia, mau tetak suaminya. Suaminya lari. Nah, orang telefon Walid, dia mengamuk. Faham tak? Walid pun balik pulang, datang dekat, tengah ada di mana? Luar. Walid pulang rumah, tengok dia ada di depan pagar. Tunggu begini, tunggu suaminya pulang. Rambutnya sudah macam orang gila begitu. Lebih dari kambing biri-biri. Walid baru tahu, kakak ini ustazah ini rambutnya begitu. Baru tahu, Pak. Dengan pakai kain ikat di sini saja. Apa bilang tu? Kemban. Kain di sini saja. Walid bilang dia, kak sabar. Sabar apa dia bilang? Sabar, ini takdir Allah. Tuhan pun tak adil, dia bilang. Takut bah, mau cakap dengan dia pun kita takut. Bukan takut dia tetak Walid. Kalau dia tetak Walid, Walid tak heran sebab Walid kebal. Yang Walid takut dia jadi murtad. Walid takut rusak agamanya. Begitu bah kan? Dia bilang Tuhan pun tidak adil. Jangan macam itu kakak. Nanti orang tengok dia malu. Aku tidak malu lagi. Aku buang kain ni, dia bilang. Dia bilang mau buang kain. Walid pun lari bah. Tahu bah. Ini kisah benar. Fahamkah ceritanya, Jul? Nah, kau tengok.
Masa dia senang, kita pun tidak tahu keadaannya kan. Tetapi ternyata apabila dia berdepan dengan ujian yang kita bilang tadi, musibah, malapetaka dan sebagainya tadi, nah, yang sepatutnya bukan malapetaka bah itu, bukan musibah bah itu, bukan ujian bah itu. Ujian ya mungkin boleh diklasifikasikan. Nah, apa jadinya sudah? Hilang sudah agama pada dirinya. Hilang sudah Allah Subhanahu wa taala pada dirinya. Paham kan? Hilang sudah nilai dirinya sendiri. Nah, dari iktibar dari penceritaan itu, kisah benar yang boleh ceritakan ini. Nah, nilai diri hilang, nilai agama hilang. Nah, nilai hubungan dengan Allah Subhanahu wa taala pun tidak ada sudah. Nah, dia berani berkata apa? Tuhan pun tidak adil. Nampak kah? Nah, ini. Nah, sebab itu boleh bawa penceritaan ni, nah Sheila nanti kau jangan begitu. Biar bah macam mana pun asal kau dengan Allah SWT bagus. Begitu kan Sheila? Nah, Jamal, Bang Jamal, kau mau menikah 3, 4 ku tidak kisah bah. Asal kau bertanggungjawab saja. Jaga aku dan anakku ini bah. Anakmu bukan anakku, anakmu bilang begitu kan? Kan? Kau mau menikah 3, 4 itu terserah kau saja. Kau, nah malam-malam solat tahajud berdoa minta pada Allah SWT kan? Nah begitu. Bukan kau pakaikan kemban. Begini ya. Parang di tangannya. Mana dia? Mana? Tahu tak? Kau jangan begitu Sheila. Nanti Jamal telefon, kami datang ambil kau di sana, masuk dalam buni, kami buang tengah laut sana. Tahu tak? Apa jadi lepas tu? Bercerai-berai habis. Anak berselerak tarak habis. Cerita ni kisah benar ni semua. Nah, dia pun tak jadi ustazah lah. Yang itu hari dia lah ustazah. Kan? Dia mengajar budak-budak baca Quran, dia mengajar, adalah. Ini yang dikatakan rosak tu. Dia tak tahu nak patah balik dah. Saya terakhir bila dia bercerai lepas tu dia pindah. Saya pun tak tahu apa cerita. Sayang kan? Faham kan? Nah, penceritaan ini walaupun penceritaan, nah nilai ilmu di sana, nilai iktibar di sana itu yang penting. Nampak tak? Berdepan dengan musibah, nah lupa terus Allah Subhanahu wa taala, rusak terus hubungan dengan Allah, rusak terus hubungan dengan agama. Faham tak? Di mana rusak hubungannya dengan agama? Nah, keluar dia dengan kain kemban saja. Dia tidak peduli lagi aurat kah, apakah? Nampak tak? Ini jangan berlaku begitu. Nah, berdepan dengan apapun, kita terpelihara. Hubungan kita dengan Allah terpelihara. Hubungan kita dengan agama terpelihara. Bahkan nilai diri kita pun terpelihara. Nah, itu yang penting. Faham Bangkil? Nah, Bangkil nanti kalau Mira idoramu mengamuk, kau relax saja Bangkil. Kau mau tahu kan rahsianya? Nah, dia bebel-bebel kau Bangkil, kau amin. Bangkil, amin. Amin. Nah, begitu saja Pak. Kau jangan mengamuk. Nah, dia marah kau mengamuk. Tak betul tu. Faham Jul? Nah, kau ambil ilmuku itu. Mamamu pun marah-marah aku juga. Aku amin saja. Dia diam, berhenti sendiri dia saja. Faham tak Mizi? Nah, itu cara mau menikah. Okey. Dengan itu mereka pun berasa sedih. Nah, itu maksud sedih yang kita bincang di sini ya. Bukan sedih tabi'i, bukan sedih tabiat. Tapi sedih ini adalah lebih kepada jalan-jalan kerosakan. Apakah ada sedih yang menjadi jalan kerosakan? Ya. Bukan setakat sedih, bahkan seronok. Seronok berlebihan itu jalan kepada kerosakan. Sedih berlebihan itu jalan kepada kerosakan. Ketawa yang berlebihan itu jalan kepada kerosakan. Fikir yang berlebihan itu jalan kepada kerosakan. Pun ada juga Pak. Fikir berlebihan, maksudnya kau melampau-lampau saja. Jadi apa yang kau perlu fikir? Kalau Allah bilang syurga itu indah, hebat, kau fikir syurga itu indah, hebat sudah Pak. Kau mau fikir bidadari itu macam mana? Tilalatnya di mana? Dia perempuan kah? Macam mana perempuannya ya? Besar mana ya? Nah, kau fikir-fikir itu.
Nah, itu yang melampau. Yang bilang pikir kan? Faham tak? Nah, sebab itu agama kita menuntut kesederhanaan. Khairul umuri awsatuha. Sebaik-baik pekerjaan, amalan, apapun yang sifatnya pertengahan, bukan melampau. Nah, ilmu psikologi barat pun bilang sama saja. Kan? Jangan seronok berlebihan bilangnya. Seronok berlebihan ini akan menyebabkan sesuatu yang lain. Paham tak? Nah, sama saja kalau kita di sini jumpa istilahnya jangan sedih. Sedih itu tabiat. Nah, yang salahnya di mana? Yang salahnya mungkin berlebihan itu, melampau-lampau itu. Ah, begitu. Jelas tak? Dan putus asa. Nah, ini jelas-jelas ada dalilnya. Dan putus asa. Allah SWT bilang dalam Al-Quran, wala taqnatu min rahmatillah. Jangan kamu putus asa daripada kasih sayang Allah. Sifat putus asa. Putus asa adalah satu sifat yang lazim berlaku kepada kita, apalagi jika kita jahil. Lazim berlaku. Kan? So, putus asa itu apa maknanya? Putus asa itu maknanya hilang pergantungan dengan yang maha hak, yaitu Allah Subhanahu wa ta'ala. Dan kemudian putus asa itu diimplementasikan dalam hal-hal yang lain. Tapi hakikatnya putus asa itu adalah hilang pergantungan dengan Allah Subhanahu wa ta'ala khususnya. Itu putus asa. Kan? Nah, karena putus asa itu, karena hilang pergantungan itu, ada orang mau bunuh diri bila berdepan dengan kesulitan-kesulitan, kepayahan-kepayahan. Nah, jika dia tidak bunuh diri pun, dia akan bercanggah dengan agama ketika berdepan dengan kesulitan-kesulitan. Nah, sebab itu ada orang yang berdepan dengan kesulitan, dia minum arak. Nah, dia bercanggah dengan agama. Faham tak? Begitu. Berdepan dengan kesulitan, nah dia lupa sudah hukum agama dan sebagainya, peraturan syariat dan sebagainya. Nah, itu percanggahan dengan agama. Semuanya berpunca dari apa? Berpunca dari putus asa. Jelas kan? Jadi apa makna putus asa, Satul? Hilang kebergantungan dengan Allah Subhanahu wa ta'ala. Nah, pastikan ini jangan ada pada kita ya. Kebergantungan dengan Allah Subhanahu wa ta'ala itu tetap, apapun keadaan kita. Boleh tulis sudah itu mutlak, ya kan? Apapun keadaan kita. Nah, nanti keadaan apa? Nah, Fas menangis saja, Bashir Ahmad tinggal dia pulang Bangladesh, tinggal Fas, menangis jadi tangga. Kau menangis itu tabiat saja, sebab kau sedih kan, Fas? Kan? Kau sedih kan? Nah, Bashir Ahmad pulang Bangladesh, Pak. Tidak peduli kau di sini, kau sedih saja. Nah, anaknya ada 20 orang kau jaga. Nah, kau sedih. Nah, sedih itu sekiranya tabiat saja, tidak menjadi hal. Tetapi sekiranya membawa sampai putus asa. Nah, kasih racun tikus semua yang ada anak-anaknya ini misalnya. Nah, itu putus asa. Paham tak? Nah, putus asa itu artinya apa? Artinya kau hilang kebergantunganmu dengan Allah Subhanahu wa ta'ala. Nah, ketika itu, Pak. Ketika itu ada hasutan kah, apakah, iblis kah, manusia kah dan sebagainya. Nah, akan diturut saja. Nah, puncanya adalah putus asa. Sedangkan wa 'alallahi falyatawakkalul mu'minun, orang-orang yang beriman semua menghubungkan diri mereka dengan Allah Subhanahu wa ta'ala. Tawakal makna tunggalnya adalah hubungan kan? Nah, orang-orang yang beriman mereka sentiasa bertawakal kepada Allah, sentiasa berhubungan dengan Allah apapun keadaan mereka. Nah, begitu. Fas, kau berhubungan dengan Allah Subhanahu wa ta'ala walaupun Bashir lari tinggalkan kau. Nah, selamat, Pak. Jelas kah? Nah, jangan putus asa. Anjung pun serupa juga, jangan putus asa, Pak. Walaupun yang Ome itu lari daripada kau, Wawa pun lari daripada kau, siapa pun lari daripada kau, kau jangan putus asa, Banjung. Anjung, kau jangan tunjuk muka putus asa begitu, Pak.
Kan? Okey. Mereka pun lupa kepada keseronokan dan kebahagiaan yang mereka nikmati dulu. Nah, kerana mereka sedih. Sedih. Istilah kita itu sedih ya. Sedih yang melampau dan putus asa. Nah, mereka pun lupa kepada keseronokan dan kebahagiaan yang mereka nikmati dulu. Mereka pun lupa. Nah, kenapa lupa? Kerana sedih dan putus asa ini akan menghilangkan apapun yang kau nikmati sebelumnya. Nah, sebab itu baginda Nabi kita SAW melarang hal ini. Seperti mana boleh disebutkan tadi, nah, jangan kita berlebihan dalam sesuatu, melampau-lampau dalam sesuatu. Nah, kalau sedih jangan melampau. Nah, Nabi melarang kita itu. Faham ke? Nah, apalagi putus asa. Nabi larang kita itu. Kenapa? Kerana putus asa ini boleh menghilangkan keseronokan dan kebahagiaan. Terjemahannya keseronokan kan? Yang pada ilmunya adalah rasa dan perasaan kita ketika menikmati kebahagiaan, keseronokan dan kebahagiaan yang mereka nikmati dulu. Nah, dia hilangkan itu. Sebab apa orang bunuh diri? Dia bercinta dengan seorang lelaki. Ini cerita pelajar USM yang terjun terjun jambatan Pulau Pinang. Student PhD, Pak. Berarti orang cerdik sudah. Nah, terjun dia jambatan. Tetapi diselamatkan oleh nelayan. Nah, dia mau mati saja. Faham tak? Tapi nelayan menyelamatkan dia, tangkap dia. Nah, ketika dia menceritakan permasalahannya, tidak lain, Pak. Putus cinta dengan seorang lelaki saja. Lelaki itu suami orang. Nah, bukan masalah suami orang, tapi lelaki itu dayus, Pak, penakut. Lelaki yang macam perempuan saja, bukan lelaki. Jadi istrinya datang menyerang perempuan ini. Apabila istrinya datang menyerang perempuan ini, yang menyebabkan dia putus asa, mau bunuh diri itu, si lelaki tidak mempertahankan dia. Faham tak? Bilangnya, aku tidak kenal perempuan ini. Perempuan ini yang kacau-kacau aku begini-begini. Berarti dia yang fitnah balik kepada perempuan itu. Faham tak? Nah, kerana putus asa itu dia mau bunuh diri. Sikit punya hal saja kan? Nampak tak? Nah, aku bawa cerita-cerita macam itu senang faham. Mudah-mudahan Bang Arif nanti jadi lelaki sejati. Abang Saifullah pun serupa juga, Pak. Jadi lelaki sejati. Faham tak? Nah, jadi kerana sedikit permasalahan, nah dia putus asa, nah dia mau bunuh diri. Jadi, kenapa dia mau bunuh diri? Nah, dia lupa. Dia lupa kebahagiaan yang dia lalui, umur dia 30 tahun. Kebahagiaan yang dia lalui 29 tahun dia lupa. Sedangkan dia kenal lelaki itu baru 6 bulan. 7 bulan saja. Nah, dalam arti kata yang lain, mereka mempunyai hubungan bagus, rasa cinta, sayang dan sebagainya, baru 6 bulan saja. Faham tak? Nah, 6 bulan itu menghilangkan 29 tahun punya rasa. Munasabah tak? Faham tak? Nah, itu yang kamu orang perlu fikir. 6 bulan itu, 6 bulan hubungannya dengan lelaki ini, yang kemudiannya terjadi hal-hal yang tidak diingini di sana. Nah, dia mengambil keputusan terjun jambatan Pulau Pinang, bunuh diri. Jadi munasabahnya apa? Nah, jadi kita bincang, kenapa jadi begitu? Jawapannya adalah kerana sedih yang melampau dan putus asa. Jadi sedih yang melampau dan putus asa ini akan menutup seluruh rasa indahmu, rasa bahagiamu, rasa nikmat yang kau hadapi sebelumnya. Faham tak? Nah, ini jangan berlaku kepada kita. Pendekatan ini menjadi pendekatan psikologi barat, sama saja. Nah, Walid belajar psikologi barat itu kan. Sebab itu dalam pendekatan psikologi barat, pendekatan psikologi Islam juga. Nah, apabila berlaku hal seperti ini,
maka dia perlu di mindset. Orang putih bilang mindset. Perlu di di setting semula fikirannya. Faham tak? Jadi kenapa di setting semula? Kerana putus asa itu merusakkan habis program-program, maklumat-maklumat yang ada di dalam fikirannya maupun ada di dalam hatinya. Faham tak? Itu. Okey. Bila mereka diberi kekayaan, keselamatan, kesentosaan, mereka lupa. Nah, itu yang terjadi tadi, sebab putus asa tadi. Okey, terjadi kepada mereka begitu. Nah, sekarang komentarnya. Bila mereka diberi kekayaan, keselamatan, kesentosaan, mereka lupa. Sama saja, Pak. Kalau dibawa kepada kita pun sama saja. Jangan nantinya kita diberi kekayaan. Nah, kalau tidak kaya pun kita senang misalnya. Keselamatan dan kesentosaan. Maksudnya kedamaian, kebahagiaan di situ. Nah, jangan kita lupa kepada Allah Subhanahu Wa Taala, kepada agama, kepada diri kita sendiri. Jangan. Nah, mereka lupa. Mereka sini siapa? Jenis pertama yang sedang kita bincang, belum habis ni. Jadi kita jangan jadi orang yang lupa ya. Lupa ai lalai di situ. Lupa ai lalai. Nah, lupa ai lalai kepada apa? Hubungan. Hubungan yang kita belajar secara dasar dalam hidup kita, dalam kehidupan kita ini, kita jangan lupa dan lalaikan 3 hubungan. Yang pertama adalah Allah Subhanahu Wa Taala. Nah, jangan kita lalaikan itu. Jangan kita lupa dan lalaikan itu. Yang kedua, hubungan dengan agama. Nah, jangan kita lupa dan lalaikan itu. Yang ketiga, hubungan dengan diri kita sendiri. Jangan kita lupa dan lalaikan itu. Nah, ada juga pertanyaan, baru ini siapa tanya Walid dalam WhatsApp. Jadi Walid kasih penjelasan terkait hubungan dengan diri kita itu adalah sosialisasi. Berarti hubungan manusia dengan manusia. Dan jangan kita lupa. Kan? Faham tak? Jadi maksud hubungan manusia dengan manusia, jiran kita lapar, kita bertanggungjawab, Pak. Faham tak? Ada orang yang tidak ada makanan, kita bertanggungjawab, Pak, memberi dia makanan. Faham tak? Nah, apalagi dia istrimu, apalagi dia anakmu. Nah, itu maksud hubungan dengan diri. Jelas kan? Jadi jangan kita lalai, lupa dan lalaikan itu. Jul, sampai bila-bila Jul? Sampai kiamat. Jangan kita lupa dan lalaikan. Walid pun peringat diri Walid sama saja. Jangan kita lupa dan lalaikan hubungan kita dengan Allah, hubungan kita dengan agama, dan hubungan kita dengan diri kita sendiri. Pada bila-bila masa dan keadaan pun. Faham Nina? Nah, itu kehidupan, kita belajar sudah. Bulatan kehidupan. Nah, di dalamnya ada 3. Allah, agama, diri. Nah, kau jangan lalaikan itu. Nampak Jul? Bila mereka diberi kekayaan, bila mereka jenis pertama ya, diberi kekayaan, keselamatan dan kesentosaan, mereka lupa. Seolah-olah mereka sangka keadaan itu berkekalan. Nah, mereka merasakan macam kekayaan, keselamatan, kesentosaan itu akan berkekalan. Mereka sangka begitu. Sebab itu mereka lupa kepada Allah. Mereka lupa, lalai dan lupa kepada Allah, lalai dan lupa kepada agama, lalai dan lupa kepada diri ataupun sosialisasi yang kita sebutkan tadi. Ya kan? Nah, termasuk dalam sosialisasi itu bersedekah. Nah, lupa bersedekah. Kaya dia. Kan? Berada dalam keadaan keselamatan dia, kesentosaan pun dia. Nah, lalai saja dia. Bersedekah pun tidak, misalnya kita katakan begitu kan? Lalai saja. Kenapa? Nah, mereka sangka. Belajar sudah kita tentang sangka itu kan. Nah, mereka sangka bahawa mereka akan berada dalam keadaan ataupun keadaan itu akan berkekalan. Nah, kaya, dia akan terus kaya sampai bila-bila. Dia sangka begitu.
Kan? Selamat, nah dia sangka dia akan selamat sampai bila-bila. Bahagia, damai, nah dia rasa dia bahagia dan damai sampai bila-bila. Nah kerana itu mereka lupa dan lalai kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Bila mereka ditimpa malapetaka, nah, dalam keadaan mereka lupa, lalai sebegitu. Bila mereka ditimpa malapetaka, lupalah mereka kepada kebaikan yang mereka terima dulu. Nah, mereka akan lupa kebaikan yang mereka terima dulu. Nah, apa kita bilang ya? Rasa dan perasaannya terikat dengan malapetaka yang sedang berlaku. Malapetaka yang sedang menimpa. Seolah-olah kebaikan itu tidak ada pada mereka. Jadi, itu yang kita bilang tadi, lupa. Mereka lupa kepada kebaikan yang mereka lalui. Contoh, macam boleh sebutkan tadi budak perempuan yang terjun jambatan Pulau Pinang itu. Dia lupa 29 tahun yang dia lalui. 29 tahun 6 bulan. Yang dia lalui tanpa lelaki. Tanpa lelaki itu. Nah sekarang dia sangkut dengan lelaki itu cuma 6 bulan. Nah dia sampai mau bunuh diri. Kenapa begitu? Jawapannya kerana dia lupa. Kerana lupa ataupun lalai. Lupalah mereka kepada kebaikan yang mereka terima dulu. Kerana mereka lupa dan mereka lalai. Faham tak? Kerana budak itu, perempuan itu lupa dan lalai. Jadi lupa dan lalai itu masalah. Nah, jadi salah satu kejahatan dalam diri kita, buruk dalam diri kita adalah lupa dan lalai. Nah itu sepatutnya kita dhabit. Nah jumpa sudah istilahnya, berulang kali sudah kita sebut. Jadi penyakit besar, kejahatan besar dalam diri kita adalah lupa dan lalai terhadap Allah, terhadap agama, terhadap diri kita sendiri. Nah itu. Lupalah mereka kepada kebaikan yang mereka terima dahulu. Seolah-olah kebaikan itu tidak ada pada mereka. Seolah-olah mereka tidak pernah menerima kebaikan. Padahal malapetaka itu kemarin dulu. Atau mungkin seminggu, atau mungkin sebulan. Atau mungkin 2 bulan, atau mungkin 3 bulan. Atau mungkin setahun. Nah, kita terlupa nikmat yang kita segala yang kita nikmati. Segala yang kita nikmati selama beberapa tahun. Nah, fahamkah? Semua ini adalah, ini dia punya kesimpulan. Semua ini, apa semua ini? Isim syarahnya di situ. Pendeknya, lupa dan lalai. Itu yang terpendek ya. Nah, kalau kita mau sebut semua sekali itu panjang. Nah, kita pendekkan saja. Semua ini, kelupaan dan kelalaian. adalah tanda jahil. Adalah tanda jahil dengan tuannya. Jahil dengan tuannya. Siapa tuannya? Yang sebenar, iaitu Allah Subhanahu wa taala. Tanda jahil terhadap Allah Subhanahu wa taala. Nah, itu kesimpulan. Jadi kita melihat kenapa jadi begitu. Nah, itu kita mencari kenapa jadi begitu. Nah, jadinya begitu kerana jahil terhadap Allah Subhanahu wa taala. Nah, fahamkah? Kenapa terjadinya lalai dan lupa? Nah, lalai dan lupa itu terjadi kerana jahil terhadap Allah Subhanahu wa taala. Faham tak? Nah, begitu. Wah, 9.30 sudah, ha? Patut perut Walid keroncong-keroncong saja. Jikalah. Nah, terjemahan ini salah, Pak. Lah itu salah. Jikalau. Nah, itu istilah kita sekarang. Jikalau jika saja. Jika jikalau. Jikalau mereka tahu. Nah, makin perkataan tahu. Bukan tauhu.
tahu. Jadi istilah tahu dalam bahasa Arab ialah alim. Begitu kan? Tahu dalam bahasa Arab adalah alim. Jelas? Nah, oleh sekarang perincikan apa yang kamu orang belajar sudah. Nah, alim itu dia berada di antara awam dengan ulama. Paham enggak? Alim itu berada di antara awam dengan ulama. Seolah-olah dia berada di tangga untuk naik menjadi ulama. Dia bukan ulama. Faham tak? Dia bukan ulama. Tapi dia alim. Nah, berarti dia tahu. Jelas sudah? Nah, itulah yang kita dituntut. Kita dituntut supaya alim. Faham tak? Berdalilkan dengan dalil Al-Quran. Banyak apa dalil Al-Quran? Antaranya Allah SWT sebut apa? Walid mau baca ini hari, otak Walid agak slow. Mungkin 3G saja kah, 2G kah? Kod ekal. Kod ekal. Ekal pakai kod itu. 2G kah, 3G kah, 4G kah, 5G kah? Hari ini otak Walid 2G kah 3G saja. Jadi hilang semua ayat-ayat Al-Quran dari kepala. Apa Allah SWT sebut sekejap? Macam mana bunyi ayatnya? Walladzina utul ilma darajat. Sebelum ayat sebelumnya. Walladzina utul ilma darajat. Dan mereka-mereka yang diberikan ilmu dengan darjat yang tinggi. Dan mereka-mereka yang diberikan ilmu dengan darjat yang tinggi. Setengah terjemahan darjat yang tinggi, setengah terjemahan beberapa darjat bilangnya begitu. Macam mana bunyi ayat awalnya? Walladzina utul ilma darajat. Lupa sudah. Masya Allah, Masya Allah. Time makan nasi bah, ha? Semua lupa saja. Dapat? Dapat? Ha? Lain slow. Ha, itu bah 2G kepala aku. Kan? Tak apa. Nanti kita cari. Nah, jikalau mereka tahu. Nah, tahu itu dhabit ai berilmu. Nah, itu sebabnya tuntutan berilmu, tuntutan belajar terhadap kita umat Islam, ya kan? Nah, khususnya ilmu hubungan dengan Allah Subhanahu wa taala itu penting. Gitu, Pak. Dan kemudian baru ilmu perhubungan. Jelas ke? Nah, jikalau mereka tahu berilmu bahawa Tuhan, kurungkan perkataan Allah. Jadi kita tidak mau sebut Tuhan Allah. Bahawa Tuhan, yakni Allah, itu berkuasa membuat apa saja yang dikehendakinya. Nah, jikalau mereka tahu berilmu bahawa Tuhan, yakni Allah itu berkuasa membuat apa saja yang dikehendakinya, sama ada berkuasa menjatuhkan atau menaikkan. Nah, maksudnya jikalau mereka tahu berilmu
Nah, terkait dengan ilmu itu ada sesuatu yang sangat besar. Apa? Surah Al-Mujadalah. Baca. Yarfa'illahu alladhina amanu minkum walladhina utul ilma darajat. Al-Mujadalah ayat berapa? Al-Mujadalah ayat 11. Nah, itu terkait dengan tuntutan mengambil tahu ataupun alim itu tadi. Okey? Nah. Jikalau mereka tahu ai berilmu. Nah, ilmu akan mencetuskan kepada kita apa? Ilmu akan mencetuskan kepada kita apa? Sedar diri. Nah. Kuncinya sekarang. Kita sebut ilmu itu akan mencetuskan kita sedar diri. Nah, apa yang kita sedar diri? Bahawa Tuhan, yakni Allah itu berkuasa membuat apa saja yang dikehendaki. Faham tak? Ilmu satu hal, tapi yang lebih besar daripada ilmu itu adalah sedar diri. Nah, kita sedar, Pak. Sedar diri kita bahawa Tuhan, Allah itu berkuasa membuat apa saja yang dia dikehendakinya. Sama ada berkuasa menjatuh atau menaikkan. Nah, sama ada apa saja yang dikehendakinya. Sama ada menjatuh atau menaikkan. Perkataan berkuasa dihazafkan. Nah, ayat itu jadi janggal saja. Sebab kita bertitik tolak dengan berkuasa itu. Berkuasa membuat apa saja dikehendakinya. Sama ada menjatuh atau menaikkan. Sama ada menjatuh atau menaikkan. Mengkaya atau memiskinkan. Bukan dan ya. Au dalam bahasa Arabnya. Teks Arabnya au. Mengkaya atau memiskinkan, menyenang atau menyusahkan, mengelokkan atau memburukkan, menghina atau memuliakan, menghidup atau mematikan, bahkan apa sahaja, jika mereka tahu semua ini, jika mereka tahu ai berilmu. Jangan berilmu. Jika mereka tahu ai sedar diri. Nah, itu. Kita mau taukid dan tahqiqkan istilah itu berdasarkan pada keadaan. Nah, kalau yang tadi tahu, okey, berilmu. Nah, yang ini, jika mereka tahu ai sedar diri semua ini, begitu. Tentulah mereka tidak menyangka, ai merasa. Menyangka ai merasa yang kebahagiaan dan kekayaan yang mereka nikmati itu akan berkekalan. Nah, maksudnya apa? Kita sebut dulu ya. Maksudnya, jika ada sedar diri di antara kita dengan Allah, di antara kita dengan agama, di antara diri kita dengan diri kita sendiri, nah inilah yang menjadi penghalang, menjadi tembok, menjadi hijab yang menyelamatkan kita dari rusak hubungan dengan Allah Subhanahu wa taala. Nah, itu maksudnya. Kita sebut dulu. Jika mereka tahu ai sedar diri semua ini, tentulah mereka tidak menyangka ai merasa yang kebahagiaan dan kekayaan, dan apalagi kesenangan dan sebagainya yang mereka nikmati itu akan berkekalan. Nah, mereka tidak akan menyangka begitu. Nah, kenapa mereka menyangka begitu sekarang? Jawapannya kerana jahil dan tidak sedar diri. Nah, nampak sudah? Okey. Dan tentulah mereka tidak bangga dan sombong.
Nah, begitu juga apabila mereka sedar diri, mereka tidak merasa kebahagiaan dan kekayaan yang mereka nikmati akan berkekalan, dan tentulah mereka tidak bangga dan sombong. Tentulah mereka tidak akan merasa bangga dan sombong dengan apa yang mereka ada, dengan kesenangan yang mereka kecapi, dengan kesenangan yang mereka nikmati. Nah, dia tidak akan bangga apa? Dia tidak bangga dengan telefonnya iPhone kah? Dia tidak bangga dengan keretanya besar kapal terbang kah? Dia tidak berbangga dengan istrinya yang macam pramugari kah? Dia tidak akan bangga apapun. Faham tak? Dia tidak akan sombong apapun. Nah, yang mempengaruhinya apa? Sedar diri, ilmu dan sedar diri. Itu kan? Ilmu dan sedar diri. Itu yang mempengaruhinya. Nah, secara tidak langsung menjelaskan dasar apa yang kita belajar itu. Okey. Ataupun putus asa. Nah, lebih besar dari bangga diri, sombong dan sebagainya, ataupun putus asa. Begitu juga kerana dia ada pengetahuan, ada ilmu dan sedar diri. Nah, dia tidak akan bangga dan putus asa. Dia tidak bangga, sombong ataupun putus asa. Dan kecewa, begitu juga terkait dengan putus asa tadi, kecewa. Nah, ini tidak akan berlaku. Tidak akan berlaku dengan apa? Tidak akan berlaku putus asa dan kecewa jika kekayaan dan kebahagiaan itu dihilangkan dari mereka. Nah, walaupun kekayaan, kesenangan, kebahagiaan yang mereka sedang nikmati dihilangkan dari mereka. Nah, mereka tidak akan merasakan apa-apa. Nah, artinya apa? Artinya benteng, boleh bilang lagi sekali ya, benteng, tabir, hijab yang menyelamatkan kita dari rusak hubungan dengan Allah Subhanahu wa taala adalah ilmu dan sedar diri. Jelaskan? Nah, nampak sudah kita. Jadi sebab itu bilang asasul usul itu yang kita belajar itu mewakili semua kitab-kitab besar. Jadi bersungguh-sungguh saja. Jangan main-main. Jangan tidur banyak. Jangan angan-angan banyak. Jangan sembang lewat-lewat malam banyak. Jangan tengok bahawa orang tidak cukup pakaian tu. Jangan apa Anjung bilang tadi? Jangan seronok di dalam, apa istilahnya? Seronok dalam diam. Jangan. Jangan. Ingatlah Allah Subhanahu wa taala, berhubungan dengan Allah Subhanahu wa taala. Kecuali perkara-perkara yang dibenarkan saja. Kita belajar sudah kan? Ada perkara-perkara yang Allah memang benarkan kepada kita. Nah, itu kita gunakan lebihan masa kita. Gitu kan? Nah, kemudian kata musannif wallahu a'lam. Kita berhenti di situ. Allah ya Allah. Nah, kita belajar tentang diri kita. Nantinya apabila kita berhadapan dengan keadaan-keadaan apapun, nah, kita tahu saja. Mudah-mudahan dengan izin Allah SWT. Pasti kita akan berdepan dengan berbagai-bagai keadaan. Keadaan orang datang cari kita. Keadaan kita datang cari orang. Nah, berbeza-beza. Manggil kan? Nah, manggil nanti kau pulang, kau berdepan dengan keadaan orang kampung kau macam mana. Nanti kau akan berdepan. Apa? Tarikh? Lari pergi hutan. Kau jangan bangkil. Kita ini makhluk Allah SWT. Kita ini makhluk sosial bangkil. Makhluk yang diciptakan perlu ada hubungan dengan orang lain juga. Begitu. Kau lari pergi hutan nanti, nah, orang cari kau mau jadi imam, tiada sudah. Jangan. Nah, ada soalan lain kah? Ada soalan? Iya. Bukan balas terus, balas terus itu tidak dibincangkan.
Maksudnya orang bukan Islam, dia buat kebaikan, apakah dia mendapat balasan? Ya. Dia pun akan mendapat balasan dari kebaikannya. Tetapi di dunia tidak ada balasan untuknya, di hari akhirat kelak tidak ada. Faham tak? Atas kebaikannya itu. Faham tak? Nah, katakan yang buat kebaikan itu dia seorang yang beragama Hindu misalnya. Nah, Hindu pun ada buat kebaikan kan? Nah, dia buat kebaikan. Nah, kebaikan itu Allah akan balasnya di dunia. Cara kita tidak tahu. Walid selalu saja tengok dalam apa? Kadang-kadang tengok dalam Facebook itu apa ya? Di India ada satu orang, dia lebih kurang ada grup-grup di Malaysia ini. Pergi jumpa orang berniaga, tanya berapa pendapatannya, begini. Nah, sampai-sampai dia berjumpa dengan orang itu satu hari jual sikit saja. Dia jual buah misalnya kan, buah. Jadi dia tidak cukup untuk biaya keluarga dan sebagainya. Jadi orang itu beli semua buah-buah itu. Kemudian bagi bayarannya. Berapa bayaran semua buah-buah ini? Katakanlah RM200 katakan. Nah, RM200, ku beli buah-buahmu. Kau pulang saja, ini hari rehat di rumah. Nah, ku bagi lagi RM200 untuk kau apa-apa misalnya kita katakan. Nah, ada bah orang di India pun macam itu. Berarti mereka pun buat kebaikan. Nah, kebaikan itu dibalas dengan kebaikan. Jadi Walid baca penceritaannya. Kenapa dia buat kerja itu? Seorang namanya apa ya? Namanya Sivaraj. India. Ini kita cerita di India tidak apa-apa. Terkait dengan orang bukan Islam kan? Sivaraj namanya. Jadi dia satu hari dia buat apa yang panggil press conference. Press conference lah kan? Sidang media. Nah, ramai orang tanya dia, kenapa dia buat begitu, kenapa dia buat begini, kenapa dia buat macam itu pada orang-orang miskin ini. Dia bilang, aku menolong seorang, tapi Tuhan menolongku 5 kali ganda katanya. Paham tak? Ini pahaman dia ya, dia Hindu, agamanya Hindu. Ketika dia memberi pertolongan pada satu orang, dia bilang Tuhan menolong dia 5 kali ganda. Jadi kenapa dia tidak boleh menolong satu hari 5 orang, 6 orang, 10 orang? Karena dia yakin Tuhan memberi pertolongan kepada dia selepas daripada dia memberi pertolongan. Nah, maksudnya apa? Maksudnya seperti kita sebutkan tadi. Nah, dia buat baik, pasti Allah membalas kebaikan itu di dunia. Sama saja, kita buat baik di dunia, pasti Allah akan membalas kebaikan kita di dunia. Bezanya kita di akhirat akan mendapat kebaikan atau kebajikan di hari akhirat. Nah itu, paham tak? Dengan orang yang bukan Islam. Jelas? Ada hadis tentang itu sebenarnya. Kan ditanya oleh orang Yahudi, bertanya kepada baginda Nabi SAW. Nah, Nabi SAW bilang, kami orang-orang mukmin ini akan mendapat kebaikan di dunia dan di akhirat. Berarti balasan kebaikan di dunia kami akan dapat dengan izin Allah, dan balasan di hari akhirat. Nah, bertanya Yahudi, bagaimana dengan kami? Nah, bilangnya, selama mana kau tidak mengucap asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadur Rasulullah, kebaikanmu di dunia akan dibalas di dunia. Tetapi di akhirat besok kamu tidak ada apa-apa. Jelas kan? Allah. Silakan Mali. Tak apa dekat macam ni. Saya ambil satu pemahaman, dia sebenarnya benda ini berdasarkan kepada persepsi. Kita sebut persepsi ya kan? Persepsi. Kalau saya peribadi, saya ambil pemahaman, soal dia lagu mana itu soal dia. Sedekah itu adalah sedekah. Saya ambil pemahaman tu. Pemahaman ini diberikan oleh Maulana Syekh Abdul Qadir Jalani rahimahullah ta'ala dalam kitab Al-Ghunniyah. Dalam bab zakat, bab infak. Mursyid kita Maulana Abdul Qadir Jalani dia sebut begitu. Jangan kau pandang orang yang minta tu, tapi kau pandang apa yang dia minta itu. Kalau dia minta itu sedekah, nah itu satu kemuliaan pada yang memberi. Katanya begitu. Jadi pandangan itu kalau kita bawa dalam environment persekitaran kita hari ini, mungkinlah menyalahi. Tapi pada saya itu adalah satu yang baik. Karena bila kita melihat, contoh kita kata dia isap okok, berarti kita duk pandang kelemahan dia. Kita tak pandang Allah hantar dia mai kat kita minta sedekah tu. Kan?
Sebab itu ada orang tanya saya, perlu tak kita cek. Nak cek buat apa? Dia minta sedekah, perkataan itu cukup baik dah. Kita bagilah. Lepas tu dia nak bawa pergi mana, semua itu urusan dia, bukan urusan kita. Saya lebih berpandangan lagu tu. Kan, saya rasa pandangan itu adalah pandangan yang sederhana lah. Berbanding dengan kita kena cek dulu saat ni dia bawa duit pergi tokong apa kan. Dia nak bawa pergi tokong kan, dia nak bawa pergi main judi kan. Dalam konteks kerohanian kita duk bincang ni, dia tak timbul dah soal tu. Soal dia bawa keluar perkataan sedekah, infak, dan kita memberi itu dengan niat sedekah, infak jadi kebajikan di sisi Allah Subhanahu Wa Taala. Ada nas sahih tentang tu. Ya kan? Jadi mungkin kita kenal orang ni, memang kita kenal sangatlah dia ni kan, duk menipu orang dan sebagainya. Mungkin satu faktor yang boleh mendorong kita untuk berfikir begitu. Tapi kalau tak ada benda-benda lagu tu, baik kita terus fikir. Dia nak bagi, kita bagi ya. Lagu tu lah. Macam mana? Saya fikir nak bagi, tak mau bagi juga. Sebab yang penting, kalau ikut perbincangan dalam Rondiyah tu, yang penting dia mai dengan istilah apa? Kalau dia mai dengan istilah sedekah, kita beri itu adalah sedekah. Soal dia nak buat apa, itu soal lain. Tak timbul pun, kita tak ada kena-mengena pun. Kalau dia mai dengan istilah infak, kita beri itu adalah infak. Walaupun sekali lagi dia pergi main nombor ekor ke, dia pergi main apa ke. Jadi urusan itu kita dengan dia, urusan kita memberi kepada dia, itu urusan kita dengan Allah SWT. Dia yang pergi main nombor ekor, dia pula urusan dengan Allah SWT. Dia tak ada kait dengan kita di situ. Itu dalam konteks mudah, pemahaman mudah kita lah. Kan? Kot lah kita bagi duit kat dia, sedekah kat dia, atau dia pergi main judi. Kita pun sanggup sama. Fahaman tu tak betul. Itu fahaman yang tak kena. Kan? Sama saja. Kan? Sebab itu saya ada India pernah main. Dia pun marah kat saya, ada geng-geng Sungai pun marah kat saya. Saya bagi kan India tu main begitu, abang, saya makan. Tak makan lapar bang. Saya pun bagi duit dah. Suruh pergi makan. Lepas tu dia pun marah saya. Dia pun kata apa nama Ustaz, dia bagi duit dah. Dia pergi minum Samsu. Lagi dia mabuk. Lah. Soal dia nak pergi minum Samsu apa semua, itu hak dia. Dia punya pasal kita sibuk. Dia main habak kat kita, kata dia tak makan. Kita bagi kat dia dengan niat dia makan. Allah, Masya Allah. Beza tu. Beza. Kan? Itu saja. Jadi kita bagi dia makan, dengan niat bagi dia makan, supaya dia makan, sebab dia kata dia lapar. Urusan kita dengan Allah selesai. Pada hakikatnya urusan manusia dengan manusia tu. Kan? Tapi di sisi Allah SWT kita selesai lah. Kemudian dia nak ambil duit tu pergi kena Samsu ke apa kan, kita tak sanggup apa langsung. Itu. Kan? Hal ni sebenarnya para ulama bincang terkait dengan infak apa semua ni kan. Para ulama bincang. Tu tinggal lagi kita mungkin tak ada nak berdepan atas perspektif kitab ke apa, kita mungkin tak tempat lah. Kan? Tapi ada. Saya pernah mengaji kitab yang berbincang memang lagu tu, memang macam tu khusus. Macam mana kan. Supaya kita apa ya? Supaya kita apa yang kita buat itu berlaku urusan dengan Allah tu betul dengan Allah Subhanahu Wa Taala. Dia ada urusan yang betul dengan Allah, tapi sekerat jalan bertukar. Contohnya begitu. Jadi kita hilang kebajikan tu. Maksud dia begitulah. Mukjizat tu. Alhamdulillah. Mudah-mudahan. Buat baiklah kepada siapa pun. Saya ada satu India. Saya pun tak tahu bila saya buat baik kat dia. Saya tak ingat, tak tahu. Saya pun bukan kenal dia. Dia duduk Sungai Lalang ni. Tapi India ni bukan duduk Sungai Lalang. Dia duduk di Bidung ke Gurun. Satu hari, rupanya dia duduk cari saya. Dia duduk cari. Satu hari dia jumpa, dia dapat tahu saya duduk di mana-mana. Dia main cari tapi tak jumpa. Lepas tu dia kenal satu orang. Yang orang tu kenal kita. Dia bagi duit kat orang tu, suruh bagi kat saya. Jadi saya pun heran lah. Yang mana saya duduk cari dalam kepala tak jumpa. Dia bagi duit banyak kan lah. 200 lebih kan lah. 250 ringgit lah. Saya pun tak ingat aku tolong dia bila. Sebab dia bagi tahu kat kawan kita tu. Kawan kita cerita kita kata tak pernah tolong dia. Kan?
Itu satu hal lah yang nak tunjuk tang mana kita tak tahu, tapi nak abang kata setiap kebaikan dibalas dengan kebaikan. Allah sebut lagu tu dalam Quran kan. Hal jazaul ihsan illal ihsan. Hal jazaul ihsan, tidakkah kebaikan itu dibalas dengan kebaikan? Allah tanya kita. Kan? Jadi secara istifhamiahnya Allah nak abang kita, hang buatlah baik, hang akan mendapat balasan baik itu. Allahnya begitu. Alhamdulillah. Lain, ada soalan kah? Tiada sudah. Ada soalan? Jesse? Kalau okey. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil mursalin wa ala alihi washabbihi ajma'in. Allahumma iftah lana futuhal 'arifin warzuqna fahman nabiyyin waj'alna min ibadikas salihin. Allahumma ihdinas siratal mustaqim. صراط الذين أنعم الله من النبيين والصديقين والشهداء والصالحين. اللهم ربنا افتح بيننا وبين قومنا بالحق وأنت خير الفاتحين. اللهم أعنا على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك. اللهم أعنا على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك. اللهم أعنا على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم. الحمد لله رب العالمين. تقبل الله منا ومنكم. واستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو. سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفر